Enaku n'amaganya n'okushobangirirwa nibyo hati bishagatiire eka ya Kenneth Bindeeba owa Lyantonde Town Council bwanyima ya bucura waabo Jonathan Nuwamanya ow'omwaka gumwe kwibwa omwishiki otamanyirwe burugo bwe. Orikwetwa Namanya Jotham baamwiba. Akaba amutsigiire abaana bato, amutsigiire Brave w'emyaka mushanju. Yaazaho omu tawuni, then ku yaagiire kurugayo yaashanga omwana atariho. Oyo omukazi natugamba ntino ngu maama agambye ntino mugende mubeere wange ajja kujja anone omwana. Amakuru hoona nigooreka Ku Jonathan yaabaire naazaana na bagyenzi b'omuka, ahu omuzigu yaabashangire akatandika kubabeihabeiha arikweyeta omunyabuzaare waabo, atyo nikwo kukwata omwana akatemba piki akamutwara aha takisi aha siteegi ya Kitovu nikwo kubuzaho amaisho. Ku naagiire kwija naabugana abaana omu muhanda bangambira ngu omwana omukazi omwishiki owaabagira ngu naabeeta anti yaatwara omwana oweye ngu naamuteerera esimu abe ariyo reero mbashange. Ku twagiire kuhika ahu omwishiki yaabagambiire, twashanga omwana tariho. Kandi tushaba na pooriisi nayo etuteeremu amaani kuba okwiha orwakataano nitureeba ebiro bigyenzire kandi titwine makuru goona marungi, nitushaba etuteeremu amaani tufune omwana ogwo. Omunyamakuru waitu abaasize kugambaho na pooriisi eraganiise kukora obucweka eihembe okukwata entakimazire egi. As police turiyo nitugyezaho kureebeka ngu omwana twagira tuta twamugarura. Ku baamwibire madamu ku yaregisitadire then we twakoringa kamera zaitu twareeba incident oku yaabaire. Abazaire b'omwana ogu hati nibashaba omuntu weena owaakuba aine amakuru agarikukwata aha mwana ogu okubamanyisa kurabira aha simu eya 0764 52 23 99 ninga 0750 61 82 84. Amakuru aga gashakwa Sunday K. William.